السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وعلينا أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. أصحاب الفضيلة, sadhâjâ para asatidz, sadhâjâ para tokoh, sadhâjâ para famili bhâlâ tatangghâ, wabil khusus Al Ustadz Haji Sahuri, Al Ustadz Abdul Halim, beserta sadhâjâ para ustadz, sadhâjâ para tokoh. Sè tantona abdhina ta' bisa nyebbhut tong parsattongnga, namong dâ' sadhâjâna sanget abdhina hormati sareng ta'dhimi. Beserta sadhâjâ para ibu-ibu muslimatan, wabil khusus sahibil hajah, tarètan Samsuddin, èngghi. Sarengngan Ustadz Nuruddin, sè kebetulan è sa'at arè mangkèn ka'dinto nèmang pottra binè'en sè partama, èngghi ka'dinto sè asmana Rizka Octavia Indah, ta' èngghi? Sè malar mandhâr èparèngana dhâddhi orèng binè' sè solehah. Dhâddhi orèng binè' sè bisa majembhâr mabhunga dâ' ka orèng seppona bân dâ' ka ru-ghuruna. Dhâddhi orèng binè' sè ontong, bhâjjhrâ, salamet dâri dhunnya sampè' dâ' ka alam akhèrat. Amin, Allahumma amin. Sadhâjâ para hadirin, hadirat, kaum muslimin, muslimat, sadhâjâ jamaah anggota muslimatan sè dâ' sadhâjâna abdhina hormati sareng ta'dhimi. Alhamdulillahirabbil alamin. Kalabân niyat nambâi pamojhi bân sokkor dâ' ka ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna è dhâlem kasempadhân sa'at arè mangkèn ka'dinto, kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ kaparèngan pan-saparpan nè'mat sè ta' bisa èbitong, ta' èngghi, Bu? Nè'mat-nè'mat sè ampon èrassa'aghi kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, molaè dhâri jhâghân tèdung sampè' kantos mangkèn, ka'dinto nè'mat sè ta' bisa èbitong. Bân nè'mat ka'dinto aropa'aghi paparèng sè palèng agung sè èkarassa'aghi sareng kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto. Ponapa nè'mat sè agung, ponapa nè'mat sè palèng samporna, èngghi ka'dinto nè'mat sehat bân nè'mat sempat. È dhâlem kabâdâ'ân sa'at arè mangkèn ka'dinto, kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ bisa along-polong, bisa aghi-pangghi sè ca'èpon sè ghi' bhuru tèmang pottra binè' partama dhâri saudara Ustadz Nuruddin kalabân kabâdâ'ân sehat wal afiyah. Amin, Allahumma amin. Sehingga nè'mat sehat sè èparèngaghi sareng ajunan Allah ka'dinto, tanto wajib èsokkorè, ta' ènggi? Karna ca'èpon sakè' buru tamaso' nè'mat sè palèng agung dhâri pan-saponapan nè'mat sè ampon èparèngaghi Allah dâ' ka kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Bisa èparèngè panèngal duwâ' bân bisa ngabâs sadhâjâ nè'mat. Èparèngè kopèng duwâ' bân bisa ngèdhing aropa'aghi nè'mat. Èparèngè lisan lengkap bân pabâcana, ta' ènggi? Iyâ, sakè' ta' anu, Bu, ta' ènggi? Sakè' lengkap. Iyâ, bâdâ sè ta' lengkap èparèngè ponapa, ghighi pasangan, ta' ènggi? Bân bisa makalowar sowara, alhamdulillah, ka'dinto aropa'aghi nè'mat. Èparèngè tanang duwâ' lengkap kalabân ghârighi'in. Bisa ghu'-negghu', bisa la'-ngala', ta' ènggi? Ka'dinto nè'mat. Èparèngè soko duwâ' lengkap kalabân ghârighi'in, bisa ajhâlân, ka'dinto nè'mat. Alhamdulillah. Sehingga torkadhâng bâdâ orèng ta' paham bân ta' ngartè è dhâlem nè'mat sehat sè èparèngaghi sareng ajunan Allah. Lako bânnya' serrona, polana è dhâlem masalah dhunnya ta' padâ bân sè laèn. Malolo aserro polana abâ'na è dhâlem masalah kadhunnya'an ta' padâ bân sè laèn. Padahal sè ca'èpon sakè' buru èparèngè bhâdhân sareng Allah lengkap bân sadhâjâ anggota bhâdhânna bân afungsi sadhâjâ ka'dinto nè'mat sè palèng agung. Mon èkèr-pèkkèr polè, saandainya pas bâdâ orèng matabâr, mon bâ'na ghi' malolo aserro asabâb bâ'na ta' padâ è dhâlem masalah kadhunnya'an bân orèng laèn, padahal bâ'na sehat, èparèngè mata duwâ' bisa ngabâs, èparèngè kopèng duwâ' bisa ngèdhing, èparèngè lisan bisa makalowar sowara, bisa acaca, èparèngè tanang duwâ' bisa ghu'-negghu', èparèngè soko duwâ' bisa ajhâlân, mara sèttong panèngal bola mata ka'dinto, mara bi' sèngko' èbelliyâ samilyar. Bâ' ra-kèra èbâghiyâ. Samilyar, Bu. Tapè sampèyan ta' bisa ngabâs sèttong. Samilyar nèka mon èjuta'aghi 1000 juta. Artèna mon èbelli tahu kobâtèr ngambâng satanèyan. Tapè ca'èpon sakè' buru, ca'èpon sakè' buru orèng aserro. Èngghi, marè. Lako aserro è dhâlem masalah kadhunnya'an, padahal abâ' èparèngè bhâdhân sè sehat sareng ajunan Allah. Kèng torkadhâng nè'mat sehat ka'dinto bi' kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ loppa kaangghuy èsokkorè, ta' èngghi? Lebbiyân asakalangkong manabi misalkan bâdâ orèng ta' kennal namoy, Tok-tokan labâng, "Assalamualaikum, napa parlona?" "Dhân ghulâ ngaterraghiyâ bhântowan nerraghina ponapa, amplop misalkan. Pèssèna 10 juta. Bhunga ta' bhunga sampèyan? Senneng ta' senneng sampèyan, Bu?" 10 juta, ta' èngghi? Misalkan bâdâ orèng nelpon, "Bu, Pak, sampèyan andi' rekening?" "Enten, ana' dhân ghulâ sè andi' rekening." Èkèrèmè nomer rekening, èssè 100 juta, saompama karo. Bhunga ta' bhunga sampèyan? Iyâ, jhâ' pèssè 100 juta, ta' èngghi? Mon ta' ontong, tor kadhâng bânnè coma asakalangkong, pakè bân tanangnga orèng sè nerraghi pèssè èsèyom, ta' èngghi? Mon ta' ontong pakè bân sokona èsèyom, apa-napa dhârin bhunga lowar biyasa. Èparèngè pèssè 10 juta, èparèngè pèssè 100 juta, nèka coma conto karo. Coma conto. Sè cèpon sè ghi' bhuru abâli ka nè'matta Ghustè Allah lowar biyasa abâ' ka'dinto. Nè'mat-nè'mat sè ampon èparèngaghi Allah ka'dinto lowar biyasa, manabi èpèssèyaghi ta' cokop samilyar, 2 milyar, satriliun ta' cokop. Cè'pon sè ghi' bhuru, seandainya bâdâ orèng mènta tanangnga abâ' èbelliyâ samilyar ta' kèra èbâghi, ta' ènggi? Ma' èparlo pèssè, mon abâ' ta' bisa andi' tanang, ta' ènggi? Dhâddhi cè'pon sè ghi' bhuru, dhâddhi ghâmbhârân dâ' ka orèng sè lako aserro, polana abâ'na ta' padâ bân sè laèn è dâlem masalah dhunnya, tapè èparèngè kasèhatan, èparèngè bisa ngabâs, èparèngè bisa adhâ'âr, èparèngè bisa ghu'-negghu', èparèngè bisa ajhâlân, ka'dinto nè'mat sè langkong samporna dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèla dâri ka'dinto dhâbuna Rasulullah, "Man asbaha minkum mu'afan fi jasadihi wa aminan fi ahlihi wa indahu quwwatu yaumihi." Sapa-sapa orèng jâgân tèdung, jâgân tèdung bâdânna sehat, ta' ènggi? Ta' andi' panyakèt ponapa. Wa aminan fi ahlihi, abâ'na bân kaluwargana aman, tadâ' longsor, tadâ' bânjir, tadâ' malèng, ta' ènggi? Wa indahu quwwatu yaumihi, sè èghâbây bâlânjhâ bâdâ. Andi' bherrâs, andi' tabung, ta' ènggi? Andi' jhuko' sè èkamassa'a bâdâ è dâpor. Dhâddhi, sè partama, èparèngè kasèhatan bhâdhân, èparèngè kaamanan, èparèngè sè èkakana, sè èdhâ'ârâ è bâkto arè ka'dinto bâdâ, ka'dinto èpadâ'âghi dhunnya èterraghi dâ' ka abâ'na dhibi'. Iyâ jhâ' rèng ghi' lagghu. Jâgân tèdung, sehat bhâdhân, tanang bisa aghuli, soko bisa aghuli, ta' langkong panèngal bisa akeddhep, lisan bisa ngoca', cè'pon sè ghi' bhuru. Pas kaluwarga abâ'na dhibi' bân kaluwargana aman. Pas sè èghâbây bâlânjhâ sè è dâpor cokop kaangghuy saarè ka'dinto, maka èpadâ'âghi bân dhunnya èterraghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayangkan manabi sè tello' ka'dinto pas ta' samporna. Misalkan jâgân tèdung, to'ot ta' bisa aghuli. Apa-napa, stroke ènggi. Bayangkan misalkan mata, ta' osa kadhu lajâ, sèttong ta' bisa mella', seumpama ta' bisa ngabâs. Bayangkan seumpama, misalkan, dhing jâgân tèdung, kopèng ta' bisa ngèdhing, padahal è lowar rammè. Bayangkan, dâ' remma parasaanna abâ'. Meskipun aman dâri longsor, meskipun aman dâri banjir, sè èghâbâyâ bâlânjhâ bâdâ, è dâpor bâdâ sè èdhâ'ârâ, tapè abâ'na bâktona jâgân tèdung cè'pon sè ghi' bhuru, soko ta' bisa aghuli. Tanang ta' bisa aghuli, mata sè lajâ ta' bisa mella', lisan ta' bisa makalowar sowara. Dâ' remma parasaanna abâ' manabi kadhi ka'dinto. Ruwet, ènggi? Ruwet. Sossa tadâ' padâ. Apa engko' jhâ' malem masih bâktona tèdung ghi' sehat, ma' ya' dhing jâgân tèdung, ya' apa engko' ta' bisa ajhâlân, ya' ta' bisa ghu'-negghu', ya' ta' bisa ngabâs. Atabâ sehat è jâgâna tèdung, sehat bhâdhân, tapè ta' aman, abâ'na bân kaluwargana ta' aman. Jâgân tèdung, entar kalowar labâng, bânjir, ta' ènggi? Samangkèn manabi ta-kotta man ka'dimman polana langsung bânjir. Sè èghâbâyâ dhâ'ârân è bâkto arè ka'dinto cokop, tapè cè'pon sè ghi' bhuru abâ'na bân kaluwargana ta' aman. Bânjir, lèndhu seumpama, na'udzubillah. Ka'dinto ta' samporna, sossa tadâ' padâ. Atabâ misalkan jâgân tèdung, sehat bhâdhân, aman abâ'na bân kaluwargana, sè èdhâ'ârâ sobung è dâpor ta' ènggi. Padâ sossa kèya. Dhâddhi tello'na ka'dinto kodhu padâ bâdâ. Sehingga ca'èpon sè ghi' pon manabi tello' ka'dinto ampon terpenuhi, abâ'na jâgân tèdung sehat, abâ'na jâgân tèdung aman, abâ'na bân kaluwargana, abâ'na jâgâna tèdung sè èdhâ'ârâ bâdâ, maka dhâbuna Rasulullah, saakan-akan bhumè dhunnya ka'dinto èterra'aghi dâ' ka romana. Manabi la ampon sehat, manabi la ampon aman, manabi rejekkè è dâpor ghi' bâdâ sè èghâbâyâ sa'-massa'. Sadhâjâ para ibu-ibu muslimatan sè abdhina hormati sareng ta'dhimi, tanton kasehatan, tanton kabhunga'an, kaamanan, bân rejekkè sè ghi' bâdâ è abâ' ka'dinto ca'èpon sè ghi' bhuru patot èsokkorè, ta' ènggi? Dhâbuna Ustaz Abdul Halim ghellâ', "La in syakartum la azidannakum." Mon èsokkorè, pastè dhâbuna Ghustè Allah bhâkal ètambâi sè lebbi barokah, sè lebbi manfaat. Misalkan, atanè bhâko ri'-bâri'in, atanè bhâko è ka'dinto nèka. Atau misalkan ta' atanè bhâko ghudhâng, ta' ènggi. Bâdâ bi-lebbina rejekkè èsokkorè kalabân èkakasadhâka. Ta' ènggi. Misalkan atanè bâdâ bi-lebbina sè èghâbâyâ bâlânjhâna abâ' bân kalowarga èkasadhâka'aghi. Nèka termasuk bentuk sokkor. Atau misalkan ca'èpon sè ghi' bhuru bhâdhân sehat, bentuk sokkor bânnè coma alhamdulillahirabbil alamin, mator sakalangkong dâ' ka Junjungan Ghustè Allah, entar ka muslimatan, nèka termasuk bentuk sokkor. Entar ka muslimatan, bâdâ sè alumampa ajhâlân, ta' ènggi? Bâdâ sè noro' sapèda, ta' ènggi? Padâ ghânjhârânna. Ètèmbhâng bân orèng sè entar ka muslimatan. Sengka sampèyan ènggi, Bu, mon entar ka muslimatan? Jujur, nah, jujur. Sengka kèng èjâ-kajâ, napa kèng sengka kèng èpaksa? Alhamdulillah, termasuk sampèyan nèka sè lebur nyokkorè bhâdhân, sèhatta bhâdhân, alhamdulillah. Dhâng ghuli sè mangkata ka'anto ghi' kèr-pèkkèran polana, Bu. Ca'èpon sè ghi' bhuru sengka kèng èpaksa bân sengka kèng èjâ-kajâ. Apa-napa, jhâ' dhâng ghulâ bâk jhâu tèmbhâng bân sampèyan, ta' ènggi, Bu? Ca'èpon sè ghi' bhuru sengka èpaksa bân sengka èjâ-kajâ. Apa-napa, kana' abâ' èondhâng kaangghuy aparèng dhâr-sakadhâr, ta' ènggi? Èkennèyat bi' dhâng ghulâ, èkennèyat kaangghuy partama idkhalus surur, aghâbây kabhungaan dâ' ka sohibil hajah. Sekaligus èkennèyat kaangghuy abâ' ka'dinto aparèng èlmo bân narèma èlmo, ta' ènggi? Aparèng èlmo bân narèma èlmo. Sehingga ca'èpon sè ghi' bhuru pakè sengka sengkana sobung. Pakè sengka sengkana ca'èpon sè ghi' bhuru anyama bisa èhapus, èkosot kalabân abâ' niyat bhâghus. Sami panjhennengngan hadir ka muslimatan, bânnè sakèng kanapa-napa. Sè partama, niyat mènangka nyarè èlmo. Kan panjhennengngan ta' bisa'a sakola, ta' ènggi? Mè' ta' bisa'a ra jhâ' bân ghi' lako nerraghi kompoy, ta' ènggi? Asakola kèya, ta' ènggi? Ènggi. Ca'èpon sè ghi' manabi ta' bisa'a sakola, abâ' terro nyarè èlmo, sala sèttongnga carana ènggi ka'dinto ngèrèng muslimatan. Sè tantona èssèna muslimatan ka'dinto nerrangngaghi èlmona Ghustè Allah, termasuk di antarana ca'èpon sè ghi' bhuru è bâkto arè mangkèn ka'dinto abahas tentang sokkor, ta' ènggi? Abahas tentang asakalangkong dâ' ka ajunan Ghustè Allah, baik melalui lisan alhamdulillahirabbil alamin maupun melalui perbuatan. Ca'èpon sè ghi' bhuru èparèngnga kasehatan, mangkat entar ka muslimatan, termasuk bentuk sokkor. Èparèngè lisan bân bisa makalowar sowara, èpamaos Al-Qur'an, termasuk bentuk sokkor. Èparèngè lisan, ca'èpon sè ghi' bhuru berangkat dâri compo' kaangghuy abu-dhâbu è ajunan panjhennengngan sadhâjâ, ta' ènggi? Termasuk bentuk sokkor ka'dinto, bentuk sokkor. Apa-napa? Karna manabi la ampon èsokkorè dhâbuna Ustadz Abdul Halim sè ghellâ', "La in syakartum la azidannakum," maka bhâkal ètambâi kalabân nè'mat sè lebbi saè, sè lebbi barokah. Alhamdulillah, tamaso' sè èsokkorè è sa'at arè mangkèn ka'dinto, atas kelahiran pottra pertama, pottra binè'en pertama dhâri Al Ustadz Nuruddin, sè ètèmang arè mangkèn ka'dinto, ngonjhâng para bhâlâ tatangghâ, nangghâ' muslimatan, tamaso' bhendhu'en sokkor dâ' ka ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna ta' sakabbhina ta' langkong, orèng lakè binè ka'dinto aghâdhuwân pottra katoronan, ta' ènggi? Ta' sakabbhina orèng sè andi' lakè, ta' sakabbhina orèng sè andi' binè ka'dinto sè apolong, ta' sakabbhina bâdâ sè ngaghungè. Alias ta' andi' katoronan, ta' ènggi? Bâdâ sareng Ghustè Allah ka'dinto sè ta' andi' katoronan. Sè koca' can rèng Madhurâ napa jhubeng, ta' ènggi, Bu? Mon can bhâsa Indonesiana mandul, mon can bhâsa Al-Qur'an ka'dinto aqiman, ta' andi' katoronan. Mèla dhâri ka'dinto Ustadz Nuruddin ngonjhâng bhâlâ tatangghâ sè cèpon sakè' buru mènangka bhendhu' sokkor dâ' ka ajunan Ghustè Allah, polana èparèngè katoronan, katoronan binè' sè cèpon saghellâ' mandhâr moghâ dhâddhi orèng binè' sè solehah. Amin, Allahumma amin. Ana' ka'dinto pottra, apa-napa ana' ka'dinto mènangka amanah dhâri ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Titipan dhâri ajunan Allah Subhanahu. Karna titipan, karna amanah, maka usaha jâgâ. Carana ajâgâ dâ' remma. Karna dhâbuna Rasulullah, "Man razaqahullahu waladan," sapa-sapa orèng sè sareng Ghustè Allah èpaandi' katoronan, èpaandi' ana', "fa alaihi bi ta'dibihi wa ta'limihi." Karna cèpon sakè' buru amanah, rèng seppo ka'dinto andi' kawâjibhân kaangghuy abimbing, adidik, ngajhâri dhâddhi orèng sè bhendher. Didikan sè partama ka'dinto masalah akidah, masalah kaimanan. Mèla dhâri ka'dinto, manabi bâdâ orèng binè' melahirkan, maka sè lakè' ka'dinto èanjurraghi kaangghuy adzan neng-enneng è kopèng sè kanan, iqomah neng-enneng è kopèng sè kacèr. Ponapa maksoddhâ? Ma'lè kalimat sè èkèdhing bi' ana' sè ghi' buru lahèr ka'dinto kalimat tauhid. Kalimat Allahu Akbar. Alias apangèran ka Ghustè Allah, alias andi' kayakinan ka Ghustè Allah, alias kodhu atoro' dâ' ka parèntana Allah, alias kodhu ajhâuwi ponapa sè èlarang sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân kalimat Allah ka'dinto sè arep ghu'-lagghu' bi' kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ kalimat terakhir è bâktona ajhâl ngonè'è kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, ta' ènggi? Alias abhâkta kalimat tauhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dhâddhi, pendidikan pertama ènggi ka'dinto masalah tauhid kaimanan. Cèpon sakè' buru, rèng seppo lakè' ampon ngajhâri pertama kali tauhid iman ka Ghustè Allah, kalabân ana' ka'dinto èajhâri ponapa èkettok, èbâcaè, dilakukan adzan neng-enneng kopèng sè kanan, bân iqomah neng-enneng kopèng sè kacèr, ka'dinto menanamkan masalah tauhid, apangèran dâ' ka ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana dhâri ka'dinto tauhid ka'dinto penting. Sehingga tor kadhâng è ghâr-langghâr èbâlâi ako'it sè 50, ta' ènggi, Bu? Kan biyasa ka'dinto èbâlâi. Dhinèng sè bânnya'an sèpat sè wajib dâ' ka Allah Ta'ala panèka 20, ta' ènggi? Ka'dissa'. Manabi è compo' lastarèna solat Isya, tè-ghântè. Malem mangkèn misalkan duwân bhâjâng, lagghu' malemma ka'dinto tauhid. Wujud qidam baqa' ako'it sè 50 ka'dissa'. Ngajhâri ka santrè bân ngajhâri ka ana' masalah tauhid, masalah kayakinan, masalah kaimanan dâ' ka ajunan Ghustè Allah Subhanahu. Bahkan tor kadhâng è tatangghâ ka'dinto, mon ta' bân minggu sakalèyan, ka'dinto maca karong-corong. Maca, "Wujud qidam baqa." Tèngghi. Karong-corong ka'dissa' èbâca. Ponapa maksoddhâ? Ma'lè abâ' enga' bahwa abâ' lambâ' è bâkto ngajhi è langghâr-langghâr, sami-sami nyajhâri aqoid sè apal èngghi, Bu? Insyaallah apal lagi. Ya, mon sè ta' apal, pa-apal. Nyajhâri tauhid iman bahwa Pangèran sè wajib èsembhâ ka'dinto ajunan Allah, sakaligus nyajhâri, èparèngè paonèngan bahwa bânnya'an para utusan, bahwa pasèra nabina kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Palèng bhunten è ka'dimma èkalahèrraghi, bulân ponapa sè èkalahèrraghi, tangghâl saponapa sè èkalahèrraghi, ka'dinto kodhu èajhârraghi dâ' kana' potona kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Menanamkan tauhid, menanamkan tentang kapangèranan, nyembhâ dâ' ka ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', èajhâri èlmo, tamaso' èlmo sè èajhârraghi èngghi ka'dinto bâcaan Al-Qur'an. Dhâddhi sè partama malaè, sè partama ngajhâri èngghi ka'dinto orèng seppo duwâ'. Andi' kawâjibhân malaè ngajhâri ana' poto ka'dinto partamana orèng seppo, sabellum èterraghi dâ' ka langghâr, sabellum èterraghi dâ' ka pondhuk, orèng seppo andi' kawâjibhân kaangghuy malaè kaadâ'. Orèng seppo andi' kawâjibhân kaangghuy ngajhâri kaadâ'. Nyajhâri bismillahirrahmanirrahim, ta' èngghi? Bahkan dhâbuna Rasulullah, "Fa innal mu'allima idza qala lis-sabiyyi, 'Qul bismillahirrahmanirrahim,' faqalaha kataballahu lis-sabiyyi wa lil mu'allimi wa li abawaihi bara'atan minan nar." Pasèra-pasèra ghuru, ustad, kèyaè malaè bismillah dâ' ka morèdda. Pas sè morèd ghellâ' bisa tao bismillah, maka kalabân kalimat bismillah sè dâlâ morèd ka'dissa' tao, bi' Ghustè Allah èdhâddhiyâghi panyalamet, èpadhâddhiyâghi salamet, abâ'na dhibi', na'-kana' dhibi', ghuruna sè morok bân orèng seppo duwâ'ân èpasalamet dâri apoy naraka. Ponapa polè sè malaè? Ponapa polè sè ngajhâri saompama rèng seppo duwâ'ân? Dobel, ta' èngghi? Jhâ' ka'dinto ustad, kèyaè, lora ngajhâri bismillah dâ' ka morèd, pas onèng morèdda bismillah, maka kalabân morèd sè onèng bismillah ghellâ', abâ'na dhibi' morèdda, ghuruna, lora, ustad, kèyaè sè ngajhâri, bân orèng seppo duwâ'ân ka'dinto èpasalamet dâri apoy naraka. Ponapa polè sè ca'èpon sè ghi' bhuru rèng seppo duwâ'ân dhibi' sè malaè bismillah, ta' èngghi? Abhâjângnga maca bismillah, adhâ'ârâ maca bismillah, ta' èngghi? Nompa'a sapèda maca bismillah, ta' langkong apolonga bân kalowarga maca bismillah. Ghânjhârân malolo ka'dinto. Ponapa polè sampè' maca Fatihah? Palèng bhunten, rèng seppo duwâ' ka'dinto di samping bisa malaè ngajhâri bismillah, palèng bhunten bisa ngajhâri Al-Fatihah polè. Ta' èngghi? Sabellum èpassra'aghi dâ' ka kèyaè, ka ustad, ka langghâr, ka pasantrèn, rèng seppo di samping ngajhâri bismillah, palèng bhunten ngajhâri Fatihah. Apa-napa, dhing abhâjâng maca Fatihah, ta' èngghi? Ka'dinto dhâddhi sèmpenan amal. Sè sanajjân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto ampon palèman dâ' ka ajunan Ghustè Allah, salama ana' ka'dinto maca bismillah, salama ana' ka'dinto maca Fatihah, maka rèng seppo ka'dinto paè-keppàyan neng alam kobhur, ta' ènggi, Pak? Paè-keppàyan apa-napa, la sukses adidik pottrana, onèng maca bismillah, onèng maca Al-Fatihah. Salebbina manabi ta' onèng ngajhâri ana' masalah fardhuna wudu', ta' onèng ngajhâri fardhuna solat, terraghi dâ' ka ustad, terraghi dâ' ka pesantren, jhâ' sampè' torot pendidikanna, ta' ènggi? Jhâ' sampè' ta' èpasakola, jhâ' sampè' èpadhâddhi orèng sè budhu, jhâ' sampè' èpadhâddhi ana' sè ta' langkong cangkolang, ta' tao onèngan apa-napa. Manabi bâdâ orèng seppo duwâ' ta' adidik pottrana, saèngghâna pottrana dhâddhi orèng sè Maka, "Fakana kullu dzambin amilahu alaihi," maka dusa-dusana ma'siyat ana' sè èkalako, dusana orèng seppo padâ mèlo. Manabi ana' ka'dinto Cek, cek. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Dâpa' ghân kamma nè. Dhâddhi, salebbina ka'dinto ca'èpon sè ghi' bhuru, rèng seppo passra'aghi dâ' ka ustad, passra'aghi dâ' ka kèyaè kaangghuy èbâlâi, kaangghuy èburuk èlmo-èlmo sè laèn. Dengan keterbatasan èlmo sè èkaandi' orèng seppo duwâ', maka salebbina ca'èpon sè ghi' bhuru terraghi dâ' ka pesantren, terraghi dâ' ka madrasah, malè èdidik èpadhâddhi orèng sè saè. Karna ca'èpon sè ghi' bhuru, manabi sampè' orèng seppo lalai, ta' èpasakola, ta' èpamondhuk, naudzubillah, èpadhâddhi orèng sè budhu, kalakowanna coma ka bârâ', ka tèmor, ka lao', ka dâjâ, ta' langkong, sompama obu' la potè mèra konèng biru. Aghâ' palangè, ta' ènggi? Ta' langkong, naudzubillah, pas sampè' nyabu, naudzubillah, pas sampè' azina, naudzubillah. Maka dusana ana' sè èkalako bi' ana' ka'dinto orèng seppo padâ noro' ngaollè. Naudzubillah. Iyâ, salebbina misalkan abâ' la mat usaha, èsabâ' ka madrasah, èsabâ' ka pesantren, naudzubillah, lè-molèna saompama, naudzubillah. Dhâddhi orèng sè ta' bâlâjâ ampon passra'aghi dâ' ka Pangèran. Allah ka'dinto Dzat sè Maha Aparèng hidayah. Ta' osa kasossa bi' sampèyan. Sè pentèng sampèyan mara adidik, èsabâ' ka madrasah, èsabâ' dâ' ka pesantren, misalkan tidak sesuai kalabân harapan, ampon, passra'aghi, bâliyaghi dâ' ka ajunan Ghustè Allah. Jhâ' pegghâ' arepan, jhâ' putus asa bahwa Allah ka'dinto Maha Aparèng hidayah. Iyâ, malar mandhâr sadhâjâ pottra-pottrana kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èparèng dhâddhi orèng, dhâddhi na' poto sè solihin, sè solihat. Amin, Allahumma. Dhâddhi orèng soleh ka'dinto penting. Bânnè soleh ghighina, ènggi. Bânnè soleh ghighina. Orèng soleh ka'dinto orèng sè bhâghus ka Allah bân bhâghus dâ' ka padâ manossana, nèka orèng sè soleh. Al-qaimu bi huquqillahi wa huquqi ibadihi, nèka orèng soleh. Orèng sè bhâghus dâ' ka Pangèran bân bhâghus dâ' ka padâ manossana. Bâktona asolat, asolat. Bâktona apasa, apasa. Ta' la-nyala dâ' ka bhâlâ tatangghâ, ta' arasanan dâ' ka bhâlâ tatangghâ, ta' du-ngaduwân bhâlâ tatangghâ, ta' afitna'an bhâlâ tatangghâ. Nèka orèng soleh nyamana. Manabi coma bhâghus ka Ghustè Allah, ka bhâlâ tatangghâ ta' bhâghus, nèka bânnè orèng sè soleh. Bâktona asolat, asolat, bâktona abhâjâng, abhâjâng, bâktona apasa, apasa, tapè kalakowanna ta' langkong du-ngaduwân. Ta' langkong afitna'an, ta' langkong arasanan. Nèka bânnè orèng bhâghus, bânnè orèng soleh nyamana. Atau misalkan bhâghus dâ' kapadâ manossana tapè ta' bhâghus dâ' ka ajunan Ghustè Allah, ta' arasanan, ta' afitna'an, ta' du-ngadduwân, tapè tèng abhâjâng, bâktona abhâjâng ta' abhâjâng. Tèng bâktona apasa ghân tangghâl 10, saompamana ghân. Yâ, mon rèng binè' ta' apasa kan wajar haid, ta' ènggi. Tako' bâdâ ka'dissa'. Nèka ta' bhâghus kèya, coma bhâghus dâ' kapadâ manossana, tapè ta' bhâghus dâ' ka ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi sè èkoca' orèng bhâghus ka'dinto orèng sè soleh, bhâghus dâ' ka Ghustè Allah, bhâghus dâ' kapadâ manossana. Mèlè dâri ka'dinto malar mandhâr, kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ bân sadhâjâ kalowarga na' potona kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èpadhâddhi orèng sè solihin solihat. Amin, Allahumma. Mèlè dâri ka'dinto Nabbhi Ibrahim alaihissalam, "Rabbi habli minas solihin." Adu'a dâ' ka ajunan Ghustè Allah, samoghâ èparèngana katoronan orèng sè soleh. Nabbhi Ibrahim ta' pernah adu'a, "Ghustè, abdhina parèngè katoronan sè soghi," bhunten. "Abdhina parèngè katoronan sè bânnya' artana," bhunten. Tapè du'a Nabbhi Ibrahim, "Rabbi habli minas solihin." Èparèngana na' poto sè soleh, sè bhâghus dâ' ka ajunan Ghustè Allah, bân bhâghus dâ' kapadâ manossa. Bânnè coma bhâghus tampilna malolo, ta' langkong sapora. Karna samangkèn ka'dinto tor kadhâng coma bhâghus lowarra malolo. Ponapa bhâghus lowarra malolo? Asongka'an potè, asurbanan, ta' ènggi? Tapè tor kadhâng du-ngadduwân, afitna'an, bahkan mangkèn sè viral mangkèn è media-media sosial, atakwa'an, tapè bhâsana cèpon sèghi' buru abâ' jhubâ'aghi pondhuk, ta' ènggi? Bhâsana du-ngaddu ommat Islam, ta' ènggi? Dhâddhi bhâghus lowar dâlem sè cèpon sèghi', Bu. Karna ri'-bâri' ènto viral pesantren dipojokkan, ta' ènggi? Pesantren seakan-akan tempat sè ta' parlo èkèntarè. Padahal termasuk satu-satunya tempat yang mengajarkan tentang pendidikan sekaligus akhlak, èngghi ka'dinto pesantren. Pesantren ka'dinto bânnè coma ngajhâr èlmo dâ' ka santrèna, tapè ngajhârraghi akhlak sè saè dâ' sadhâjâna para santrè bân morèd. Cècèpon sèghi' buru, alhamdulillah. Malar mandhâr kalabân barokana papangghiyân è sa'at arè mangkèn, long-polonga kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, samoghâ'â dhâddhi tambâ'ân amal sholeh sè èkatarèma mongghu ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Sehingga kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èparèngana dhâddhi orèng sè ontong, bhâjjhrâ salamet dâ' dhunnya sampè' dâ' ka alam akhèrat. Amin, Allahumma. Samoghâ'â kalabân barokana papangghiyân sè èlaksana'aghi sa'at arè mangkèn ka'dinto, kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, sadhâjâ kalowarga bân to-potona kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, wabil khusus sadhâjâ kalowarga dâri Sohibil Hajah bân sadhâjâ na' potona Sohibil Hajah sè andi' panyakèt, samoghâ èangka' panyakètta sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus, pasèra ghi' buru? Biyani, èngghi. Samoghâ èparèngana ghi' mangghi kasèhatan, èparèngana èangka' panyakètta sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè usaha, sè akasab, sè alako, sè marantau, èparèngana lancar, ghâmpang bân barokah rejekkèna. Bân sadhâjâna samoghâ èpajhâu dâri sadhâjâ musibah, sadhâjâ bâlâi, sadhâjâ panyakèt. Amin, Allahumma. Bân samoghâ to-potona kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, wabil khusus to-poto dâri Sohibil Hajah, èdhâddhiyâghi na' poto sè solihin, sè solihat. Wabil khusus, sè ètèmang arè mangkèn ka'dinto Rizka, èngghi. Octavia Indah. Èparèngana dhâddhi na' poto sè solehah, sè bisa majembhâr mabhunga dâ' ka orèng seppona bân dâ' ru-ghuruna. Bân samoghâ'â kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto, sadhâjâ kalowargana kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, Samoghâ dhâddhiyâghi orèng sè istiqomah è dhâlem iman, istiqomah è dhâlem ngamallaghi kabhâghusân, istiqomah è dhâlem ato'at abhâktè dâ' ka Junjungan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân manabi sè aghâdhuwân pottra, bâdâ dhâlem pendidikan, sè asakola, sè mondhuk, sè ngajhi, samoghâ èparèngana ngaollè èlmo sè bânnya', sè barokah, sè manfaat. Samoghâ kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, sadhâjâ kalowargana kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, wabil khusus shahibil hajah beserta sadhâjâ kalowargana, èsareng ajunan Ghustè Allah ketika ècabut, ècabut kalabân kabâdâ'ân husnul khotimah. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto mungkin sakadhâr pamator è dhâlem bâdâna papangghiyân acara tèmangan omor 36 arè dhâri pottra pertama, pottra binè' dhâri Nanda Al Ustadz Nuruddin. Samoghâ ca'èpon sè ghi' bhuru kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ sareng ajunan Ghustè Allah èpamolja neng alam dhunnya sampè' kantos molja neng alam akhirat. Amin, Allahumma amin. Mungkin saka'dinto èngghi, Bu, sapora, sapora. Tako' bâdâ hal-hal tor-mator sè korang parjhughâ, sè dhâddhi kasopanan sè èpangghi'i sareng para panjhennengngan sadhâjâ, sapora èngghi, Bu. Samoghâ ghi' èparèngana lanjhâng omor barokah omor sadhâjâ. Ponapa sè seppo sè dhâ-kadhâ'? Belum tentu, ta' èngghi. Belum tentu masalah ajhâl ka'dinto, belum tentu rahasiana Ghustè Allah. Manabi ajhâl ka'dinto andi'na orèng seppo, ma' bâdâ ana' matè kadhâ', ta' èngghi. Dhâddhi, ca'èpon sè ghi' bhuru samoghâ èparèngana lanjhâng omor, èparèngana barokah omor. Amin, Allahumma amin. Saporana sadhâjâ. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina, wa dzurriyyatina, khususon Rizka Octavia Indah, min ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis su'i wad dhair. Allahumma barik lana fi auladina wa dzurriyyatina, khususon Rizka Octavia Indah. Wa la tadurrahum wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana faghfir lana dzunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadha dzamban illa ghafartah, wa la hamman illa farajtah, wa la 'aiban illa satartah, wa la dainan illa qadaitah, wa la maridan illa syafaitah, wa la maitan illa rahimtah, wa la auladan wa dzurriyyatan illa aslahtahum, wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha wa yassartaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, sadhâjâ kabhâghusân sè èlaksana'aghi sa'at arè mangkèn ka'dinto, tarèma'aghi bân padâpa'aghi dâ' sadhâjâ bângaseppona abdhina sadhâjâ sè along-polong sa'at arè mangkèn ka'dinto, Ghustè. Wabil khusus èpadâpa' dâ' sadhâjâ kalowarga bân bângaseppo dhâri Sohibil Hajah sè ampon adhingghâl omor. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al quburahum raudhatan min riyadil jinan, wa la taj'al quburahum hufratan min hufarin niran. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi hurmatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto, summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.